Dosto, welcome back to my YouTube channel, The Karbi Man. After a long time here, I'm back with a new videos. तो आज का वीडियो एक धमाकेदार होने वाला है, तो आप लोग वीडियो पर एंड तक देखिएगा। Mane pini video abangke isi langmesen tahai ba langno dak tahai semi nangtum kelang abang nangpajutdun de. Pipo putangte pini video ke langmepikji, pipo putangte ne nangtum aphan isi hini homung nangpaklang ponji do de. Nangtum aphan anaros nangpaklang ponpo de, anaros, anaros kepangphar. Tahu anaros tahu. रुको जरा, सबर करो। Theso tahu kali, tharve, वाह, क्या सीन है। Tharve kepangphar jo. Di tharve kepangphar langmepik an jo. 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 Tharve kepangphar de. Anke adunthu duthu lang. Pine ma ke arni so o an ma de di. Non nini nithom si arve jang cholang mat he. Arni keso ong ma abang ke ahormu anta thilap nang bari lom jo. Anke lahai ke kove. Kove ta thilap ano. Arni keso ong ma he de. Kove ta thilaplo. Anke lake porok jangphong lo, pesar atum porok jangphong lake. Ne hem porok jangphong abangke labang ha, labang. Anke la pesar atum abangke ke-emi lang lake. Masi aline aline do alai de. To arni sopik arve jangje pinang mate de, masi pirthe ta thengpi arvo ta klolap anlo. Jo anke. Ai tharmit ajo lo, tharmit tang arni keso ong ma thilaplo. Son jo. Bari pirthe lo ta along ke. Anke ke anaros kali, tharve arong lo. Lapen apu abangke hidi lo, hidi. Hidi, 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 hidi. Tame yo di. Nangjui ni ma. Nangjui ni pute nangthannon de. Comment along nangthannon. Ne nangthumpo nangjui non ke. Anaros along ta nangpaklang pon nangtum aphan, anparke theso arong. Theso arong ta to ke. De, theso arong ta available do da. De, lake theso arong. Pachingkrai ke arong. Tomon ta vang o. Nangjui ni pute mo thannon de. Mo jui na. Pini ve, pini abangke ante. Pini video abangke dak ne pajut kong nang de, mo kaprek video along kachetong thuna. Bye bye.